Уӕ изӕртӕ хорз, мӕ чысыл хуртӕ. Хорз изӕртӕ ӕлцӕуӕд алы хатт дӕр. Уӕ изӕртӕ хорз, чызджытӕ мӕ лӕппутӕ. Бирӕ. Хъусын дӕм, Цы дын ын цыдӕр хабар хъуамӕ радзура. Цы у цыма, Дзыга? Мӕн афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, хистӕрмӕ фӕстӕмӕ ма дзур, цы дын дзуры, уый ӕххӕст кӕн. Тыхджын Ӕндӕра фӕфӕсмон кӕндзынӕ. Раст у, Дзӕга. Омӕ раст афтӕ ӕрцыди ме фсымӕрыл дӕр. Ома? Диссаджы дзӕбӕх хӕлаф ын балхӕдта нана, афтӕ рӕсугъд ын фидыдтой. Мамӕ размӕ хъӕутӕм сфӕнд кодтой ацӕуын найынмӕ, мӕ кӕсӕгтӕ дӕр дам ӕрцахсӕм. Мӕ бавдӕлди мӕ уыцы ног хӕлаф скодта. Кӕс-ма! Уӕдӕ гыцци дӕр ӕм хӕцыд, нана дӕр, баба дӕр. Дзыгы мӕ цӕстытыл уайы ӕрцыди йӕ хӕлафыл хауӕй. Тынг растӕй базыдтай, аскъуыди. Нӕ байхъуыста хистӕртӕм-ма? Нӕ байхъуыста, ӕмӕ стӕй скъоламӕ цы скодтаид, уый нал уыди. Ӕмӕ ма сӕм быцӕу дӕр кодта, нӕ? О, нӕ, мӕн дӕ ма схӕлаф-йеддӕмӕ ницы хъӕуы. Кӕсыс? Ома, Разома йӕхицӕй бабуц кӕна. Буц хорз у, фӕлӕ дӕ куыд бамбӕрстай мӕ куыд бахахх кодтай, уымӕ гӕсгӕ хистӕрмӕ хъӕуы алыхатт дӕр хъусын. Хистӕртӕ хуыздӕр зонынц, йӕ сывӕллон цы скӕна, хауӕй. Ома нын мӕ балхӕнынц дзаумӕттӕ нӕуӕг дзаумӕттӕ ӕддӕмӕ цӕуынӕн мӕ хӕдзардарӕнты та хъуамӕ алыхатт ӕвӕрой хицӕнӕй. Ой, мӕн дӕр афтӕ ахуыр кӕнынц хӕдзары. Уый тыххӕй мӕ куыд бамбӕрстам, уымӕ гӕсгӕ кӕм ӕвзӕр сбаддзӕни, кӕм ӕй аскъуындзӕни, кӕм листӕг Къутӕрыл аскъуыдта, къутӕрыл ын фӕхӕцыд ӕмӕ Мӕйрын скъолайы дӕр ацы ӕмпъӕзтӕй цӕудзӕнис, нӕ? Нанай бахаста йӕ сӕрмӕ, мӕ уыцы бон скъоламӕ дӕр нал ацыд. Ӕмӕ афтӕ уӕлахатт дӕр. Бирӕ сывӕллӕттӕ афтӕ вӕййы, ӕмӕ уонг змӕлды урокмӕ дӕр сӕ спортивон дарӕс нӕ раивынц, афтӕмӕй ацӕуынц, скъоламӕ цы дарӕс ацӕуынц, уым. Ӕмӕ йӕ куыд бамбӕрстам, афтӕмӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕм лидзгӕ кӕнынц, кӕм пуртийӕ хъазынц, ӕмӕ сын фехӕлы сӕ дзаума, ома скъойы. Уый тыххӕй алы урокмӕ дӕр йӕхи дзаумаимӕ цӕут ӕмӕ уын хистӕртӕ цыдӕриддӕр амонынц, афтӕ кӕнут. Ӕмӕ никуы фӕрӕдидзыстут. Кӕннӕуӕд бабамӕ гыццийӕн дӕр уыйбӕрц фӕрӕзтӕ кӕм и, мӕ дын алы бон ног хӕлӕфтӕ Раст дӕ, Дзӕгӕ, ӕмӕ раст. ног дарӕстӕ. Рӕстытӕ зӕгъут, мӕ хӕлӕрттӕ. Цӕй мӕмӕ гӕсгӕ де фсымӕр дӕр бамбӕрста, ӕмӕ иннӕ хаттыл ахӕм рӕдыд нал ӕрцӕудзӕнис. Нал ӕрцӕудзӕн, хорз лӕппу, бамбӕрстайтӕ. Ног дзаумайыл алчидӕр фӕцин кӕна, ӕмӕ йыл ӕцӕгӕн уый дӕр цин кодта, ӕмӕ уый тыххӕй ӕрцыди ӕцӕгӕл. Йӕхи равдыста. Цӕй, мӕ хӕлӕрттӕ, гыццыл нӕхи бахъӕлдзӕг кӕнӕм ӕмӕ нӕ мультикмӕ бакӕсӕм. Бакӕсӕм, бакӕсӕм. Талынг арвыл мӕй ӕрттивы, стъалыты кӕны. зӕрдӕйӕ адӕмӕн уарзон фыдӕлты ӕгъдау сын кӕн. Сыгъдӕг зӕрдӕйӕ адӕмӕн уарзон фыдӕлты ӕгъдау сын кӕн. Ног бон ӕрлӕудзӕн райсомӕй хуры тӕмӕнтӕй фӕлмӕн рӕсугъд. Зонай дӕ фидӕнӕн, сомбонӕн амондӕн, райсӕн ӕвгъауӕй мӕ уд. Зонай дӕ фидӕнӕн, сомбонӕн амондӕн, райсӕн ӕвгъауӕй мӕ уд. Царды уылӕнты, уарзты цӕхӕрты Амондӕм худӕт мӕ уд. Хӕрзӕхсӕвтӕ раут мӕ чысыл хуртӕ, мӕ хорз фынтӕ уӕ хай. Адджын фынтӕ-иу фенут. Хорз фынтӕ уӕ хай, чызджытӕ мӕ лӕппутӕ. Фембӕлынмӕ.